O hasu kuɲi na hamama ke waxati ya hakumina kama nan Kay TV na a ken payi. O ni xibaarun ku mun gira koy ken xo o fani kun jopandi xay. O jopana xayi a ken debe no xana xatu nanti dimasi danginte ke salifana a ken salifale o docteur ka xore Alfuseyni Daw. Yimbe ken ke lo laboratoire a ken noxo a ɲa sababu ya na no ku gebe na ken ke bonondi. Yimbe a ro falle xayi gouverneur Mahamadou Zed Sidibé a ken ken ga baran kamana ga fa yimbe a ken bonondi kebe ɲa. A digamen noxo an koyi o suwa na gangundi na ken wara jamane kere mun cuwa be su na nduru xoto laboratoire yogo kurumba kuma kitene moxo be na non diweri. Tenen dangi tege xayi a ken debe noxo ŋa xatu nanti mairie a ken ɲime karanga mobili yoxo a ken fakka ko cenga a ken ken xenu. A ɲa sababu ya bonondinde ken ke ma ɲaŋi ken dingira bawo a xenno kube a ma ɲaŋi mobili karanga a ma ɲaŋi moto xa karanga. A ɲaŋi no kube ken no ko a jonko entenga chambre de commerce d'industrie ŋa xayi a ke ire. Politique a ken killenga sibiti danginte ke xayi yere Sal Massamba Kandiabaté a ken noxonga parti xore ano kebe ti PSDA. PSDA a ken kena a congrès fana an kenya xayi yere jamanke ken kenya a baranka ma moxo siri. Opposition coro kunya a baranka ma nan ga ke fu soro tananiya aro délégation tana kubeniri nangiri Mali réseau kutunga barake ma ay manka ko ken sere moxa keni parti gay ay manke nga Ismaïl Sako. Golliɲaani ku kebe wa xa yere ga ti na ken ti GRDR, a ken do tuwundi i golle noxon ŋa, koy nanti ti warini golle joppa. Xunbene alxamsa a ken ŋa gemme, avril xaso ke a naxato ŋa golle ke a ɲeŋi no kebe ken gouvernorat a ken noxon ŋa. Ay wurunu kebe kama ken projet, projet kebe ɲa sabu ya lemunu a ro yaxaru i kun ŋa golle kita moxo be i ta xurani ŋa daga kane ken ŋa sabetini moxo be. Xoda kate a ken kille noxon ŋa, première édition a ken ni coupe a finale xore, a ta fana Balamine Gite ken ga keti sibiti dangi tege xayi a ken debe noxon ŋa. A ɲeŋi no kube ken ni Badjiri Bathily Kasa a ken terrain kama. FC Ronaldo a ken do Patrouille ku ɲime. FC Ronaldo a ken ken gagné. 10 a do kebu ken ɲa tir au but a ken noxon ŋa. Kibaaro ɲa maxa lenki ni dangindi Kay TV a ken faŋa killun kama, o na ta xasu dan xana nawari xa fayinden do xa teren kanden ŋa.